Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruacdan bi kɔn kuɛn riɛk dan tuɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Makɔt. Ce̱tkɛ min cia ŋäc ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th cɛ wee ca Nuɛr ca kɛ mak kä Makɔt. Kä ci deny tin kɔn ti la deny ni Ethiopia cik wen wi̱ni. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ wa ko̱r mi di̱i̱t jaathin ɛlɔ̱ŋ kä Makɔt. Kam deny ni kɛ bär cikɛ Nuɛri kɛn kɛ mak ni rɛy Makɔt. Ca la̱r mɔ ca jɛ lat. Nɛy diaal kɔn in kɛ ruac mi liŋ kɛ ŋäc ɛn ɣöö ko̱r jaathin ɛn tämɛ. Kä ko̱r mɔ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛ jɛn dan in dee lar yɛ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ko ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn i̱ diaal kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV. Kɛn ɣöö dee kɛn tin tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela dee kɛn cu ŋa̱c. Bia tekɛ mal.